Бөрьян районы Әбделмәмбәт авылы республикабыҙҙың ҡабатланмаҫ бер тәбиғәт мейеше ул. Юҡҡа ғына башҡорт халҡының мәшһүр Бапсаҡ менән Күҫәк эпосы был ерҙә тыумаған. Әбделмәмбәт үҙенең сәсәндәре, билдәле спортсылары, мәғрифәтселәре, ғалимдары, табиптар менән данлы. Бөгөн тормош программаһы Бапсаҡ бейвариҫтары иле, төпкөл һәм боронғо Бөрьян районы Әбделмәмбәт ауылында. Ауыл ерінде эште ойыштыру ҡала арағында күпкә еңелерәк, сөнки ауыл ерінде конкуренция әҙерәк. Хужалыҡта тимер, ағас эшендә, донъя төҙөүҙә үҙенең ҡулы менән тотоп эшләмәй икән, мин ул донъяны хәләл тип иҫәпләмәйем. Ауылыбыҙҙың сәсәне Сабирян Мөхәммәтҡоловтың ҡатыны тарафынан эшләнелгән, Өмөр Хаят инәй тарафынан эшләнгән ауылдағы иң боронғо сергетеш был. Бөрьян районы Әбделмәмбәт ауылының бер нисә исеме бар. Иң боронғоһы Үҙән. Элек башҡорттар ауылдарын үҙҙәре һулаған йылға исеме менән атаған. Икенсе исеме Ҡарағай Ҡыпсаҡ ырыу башлығы Ҡыпсаҡ бей хөрмәтенә йөрөтөлгән. Ауылдың Игелек дигән атамаһы ла булған. Бөгөн төйәктең рәсми исеме Әбделмәмбәт булһа ла, халыҡ телендә ул һаман Ҡыпсаҡ тип йөрөтөлә. Әбделмәмбәт ул беҙҙең 1795-11 йылдарҙа ваҡиға булғандарында шул ваҡытта килеп ултыра беҙҙең ошо ауылыбыҙға Әбйәлил районынан Әбделмәмбәт тигән бер бабай. Уның ике улы булған, береһе Байрамғол һәм береһе Килдеғол. Бына шуларҙың малайҙары ошонда килеп йорт һалғандар. Шул Байрамғол тигәндә бына ошо Ҡыпсаҡ ауылы һәм Килдеғол тигәндә Килдеғол ауылы. Бына үҙән 12 километр яраҡлыҡта. Халыҡ күберәк урмансылыҡ менән булышҡан, мал көткән, ҡырҙа яландар күп бит инде, шул бесән эшләгән, мал көткән, һунарсылыҡ менән булышҡан, йәнлектәр аулағандар. Бына беҙҙең Иҙел түбән яҡтары, яғни Бөрьян яғында була инде, унда улар бал ҡорто тоталар. Хәҙерге ваҡытта ла ул бал ҡорто тотоу уларҙа бик ныҡ үҫешкән. Беҙҙең ауыл легендар ауыл. Тарихта иң ҙур урынлап торған ауылдарҙың береһе. Районда халыҡ һаны буйынса 3-нче урында тора. Бында йәшәгән халыҡ бик тәүәккәл, дөрөҫөн әйтергә уҫал халыҡ. Университет тотонһалар да булда торған халыҡтар. Ҡыпсаҡ ауыл биләмәһенә 3 ауыл ҡара, иң ҙур Әбделмәмбәт ауылы. Бында 220 хужалыҡта 700-дән ашыу халыҡ йәшәй. Төп өлөштө башҡорттар тәшкил итә. Төпкөл ауылы йәшәргә баш шарттар бар. Ауылда мәҙәниәт йорты, мәктәп, балалар баҡса, почта бүлексә, фельдшер-акушерлыҡ пункты, мәсет эшләп килә. Хозур тәбиғәт ҡосағында урынлашҡан ауылға газ инмәгән. Әммә был төйәктә әүҙем, ҡыйыу, уңған халыҡ йәшәй. Уңайлыҡтар, шарттар тыуҙырғанды көтөп ятмай. Тормош көнитмештәрен бынамын итеп ҡороп йәшәй. Әбделмәмбәт урта мәктәбе республикала ғына түгел, бөтә Рәсәйгә билдәле белем усағы. Biz әлбиттә төп маҡсат беҙҙең балаларға ныҡлы белем һәм тәрбиә биреү. Шулай уҡ беҙҙең мәктәп билдәле үҙенең спортсмендары менән, спорт буйынса беҙҙең уҡыусылар район, республика һәм Рәсәй кимәлләтеп сыҡтылар. Бик күп мастер спортлары бар. Шулай уҡ уҡыу буйынса ла беҙҙең ҡаҙаныштар бик күп. Йыл һайын республика кимәлендә төрлө олимпиадаларҙа еңеүселәребеҙ бар. Технология, физкультура, башҡорт теле буйынса һәм шулай уҡ мәктәбебеҙҙе республикала белелер, робототехника буйынса. Был уңыштарҙың нигеҙе булып, беҙҙең мәктәптең электән килгән традицияһы, яҡшы коллектив, тырыш уҡытыусылар һәм әлбиттә шул берҙәм коллективтар. Данлыҡлы уҡыу йортона нигеҙ һалыусы һәм уның беренсе уҡытыусыһы сәсән, тел оҫтаһы, фольклорсы Сабирйән Мөхәммәтҡолов. Ауыл мәктәбе бик күп билдәле уҡыусылар менән дә ғорурлана. Ошо уҡыу йортонда филология фәндәре кандидаты Ғәҙилә Бүләкова уҡыған. Медицина фәндәре докторы,
Дин биттәһендәге Кала клиник дәваханаһының баш табибы Фәнил Шамиғылов та Әбделмәмбәт мәктәбендә белем алып, укуын данлыклы 1-нче ханлы интернатта дәвам иткән. Белем усагы төрле юнәлештә уңышлы эшләй. 2014 елда Бөтә Рәсәй физкультура һәм спортты үткәрүсе иң яхшы авыл мәктәбе конкурсында еңүче дип танылган. Ол авылдың традицияларына ярашлы деп ойлаймын. Электен келген физкультура оқытушылары ла, миңа тиклем келгендер дә, шулай дип эшләп келгендер, шул традицияны без дәвам итәбез. Бөтә районда гына түгел, республикала, Россияда билдәле булган үзебезнең спортсменнар, ярыш төрләре бар. Ошо юнәлештә актив эшләйбез. Юнәлештә төрлесе күп, көрәш менән генә түгел, например, грэплинг, саңгы, гиревой спорт. Гиревой спорт буенча безнең беренче Башкортстанда беренче мастер спорта алган кадакайлар инде Нәйлә Галина, шаның икенчеләре көрәш буенча мына спорт мастерлары бар. Ел әйләнәһенә дигәндә без заниматься итәбез. Бөтә төрләрдән дә кыш булса безнең стадион тулы, саңгыслар, хоккей майданы тулы, спортзал безнең бер вакытлы бушаганы юк. Гомумән әйткәндә без Россияда конкурс үткәрелгәндә без иң яхшы физик культураны һәм спортты үстерүче мәктәп дип танылдык, авыл мәктәбе дип. Әбделмәмбәт урта мәктәбендә укучылар өчен ял бүлмәләре бар. Туган якты өйрәнү музее эшләй. Белем усагының һәм янтиягының янлы тормышын мәктәп телевидение яктырта. Мин 5-нче класста был кружокка йөри башладым. Кружоктың алып баручысы Утябаева Айгөл апай. Был кружокта без мәктәп тормышын күбенчә ярыштарды, конкурсларды төшерәбез. Илиза апай менән мин 5-нче класстан алып эшләй башладым. Миңа уның менән эшләү бик рәхәт, ул мине поддерживает төшергәндә. Мин был кыпсакта була эшләгән вакытта камера алдында үземдә ничек тоторга, ничегрәк итеп дөрес һөйләргә өйрәндем. Күбенчә мин кешенең көлүен, шатлыгын, эмоцияларын кешенең эмоциялары менән уртаклашырга тырышам. Әбделмәмбәт төпкеле авыл булһа ла, яшьтәргә кинәнеп дөнья көтер төпләнер өчен бөтә шартлар бар. Авылдың фельдшер-акушерлык пункты, балалар баксаһы, мәктәбе булгас, язмышыбызды янтиягыбыз менән бәйләнек ди Гүзәлия менән Марсель Шәриповтар. Сибай калаһында авыл хуҗалыгы университеты астылар. Без шуларның тәүге студентлары булып, шунда укуга төштек һәм шунда 2 ел укыгандан соң 3 ел Уфала укып үтеп, авылга эшкә кайттык инде. Мәмәткә эшкә килеп, 16 елда килен булып төштем. Үзем һөнәрем буенча биология укытучысымын. Биология фәненнән белем бирәм балаларга. Һәм тормыш иптәшем менән 2 бала тәрбияләйбез. Ул Булат улым һәм Мәликә кызым. Яшьтәр өчен авыл сигендә яшәү бик уңайлы, чөнки монда һинең үз баксаңда емеш-елек, яшелсә, картоф үстерәһең, бит мал туар, кош, корт төсендә бик нык уңайлы. Бүтән нәмә үзендәге майы, ите, кайнатмаларың. Балалар һинең менән эшкә өйрәнә, саф һавалар өйдәр, һауда коеналар, яшел үләндә уйнап үсәләр. Һәм бу балаларга иркенлек инде. Авылда инде һинең үз тугандарың, улар һиңа һәр вакыт ярдәм кулы һузырга әзердер. Без дәүләт эшлегенә карап утырмайбыз. Әлеге мәлдә шу баласактан күреп үскәнсә, мал тотып, урман эргәлә булгас, әдәрәк урман алып, утын ярып, шуны халыкка сатып, шулай итеп әлеге мәлдә көн күреп яшәп атабыз инде. Авылдарыбызды үҙебеҙ һаҡламаһаҡ, төпләнмәһәк, беҙҙең эште башҡалар башҡармаясаҡ ди йәштәр. Шуға ла ғаилә башлығы ауыл старостаһы вазифаһын үҙ игенә алған. 2018 елдың февраль айында мине староста итеп ҡуйҙылар ошо ауылға. Ауылдың ир егеттәре һайлап ҡуйҙы инде. Шунан алып төрлө йәмғиәт эштәрендә һәр ваҡыт бик әүҙем ҡатнашырға тырышам. Төрлө төҙөкләндереү эштәре башҡарҙык. Ошо ауыл тормошон еңеләйтеү, ауыл тормошон, ауылды, үҙебеҙҙең ауылды матурайтырға тырышабыҙ инде төрлө яҡлап.
шундай эштәр, файдалы эштәр башкарырга тырышабыз. Балалар өчен бүтән уңайлыктар монда бар. Балалар баксаһы, мәктәптә төрле түңәрәктәр эшләй. Һәм монда авыл егетләре өчен әйтә алмыйм, менә Марсель үзенең миңа шундай ныкыш кеше булды. Мин бәләкәйдән ошо авылда тууып үсеп, бәләкәйдән авыл хуҗалыгына нык якын булып үстем. Атайым шул төрле ир-егеткә хас бүтән булган эшләрне дә өйрәтеп үстерде. Ошо үдеребезгә, үз авылыбызга һөю тәрбияләне. Менә үзем авылда ташлап китү турында уйлаганым да булманы. Укыган сакта мине уку йортында ла кал дип көчләнәләр. Армияда хезмәт иткәндә армияда кал дип командирым әйткәйне, ләкин үз авылым тартты, үз ерем тартып, мине үз авылыма кайтып, үз авылымда төпләнеп, әлеге мәлдә шунда гаилә курып яшәп атабыз. Тормыш яме ул үзеңнең яраткан эшең булу, бер-береңне аңлап, хөрмәт итеп яшәү, балаларыңның хау сәламәт булуы һәм һин эштән кайтканда әсәй атай итеп каршы алган инде балалар. Авылдан киләсәге яшьтәр улындалар дип уйлайм. Һәм шул үткәндәрне дә онытмай, олы буынды хөрмәт итеп, киләсәктә шу бер-берегезгә ярдәм итеп, төрле эшләр башкарып, авылды үлтермәй яшәргә тырышабыз инде Алла бирә. Гаилә киләсәктең ышаныслы нигезе. Тотка купмаһан, көҙгә атылмаһан өсөн бер-беребезне һаҡлап, яҡлап, хөрмәт итеп йәшәйбеҙ. Ғаиләләребеҙ берҙәм имен булһа, ауылыбыҙҙың киләсәге лә яҡты буласаҡ ти, өлгөлө ғаилә. Илекке уҡытыусылар менән, улар юғары белемдәре булмаһа беҙгә бөтөн ауылға шул хаттың балалар үҫтергәндә ныҡ уҡыттылар. Мәҫәлән, Яликаев, Мөдәрис һәм Рәхилә Ерназарова апайҙар. Һәм уларҙан Шамиғолов, Фәнил Булат тигән беҙҙән данлыҡлы доктор сыҡты, врач. Беҙ уның бик ғорланабыҙ. Беҙ ауылдыҡа булмаһа ла Али Баков Таштимер Ишмөхәмәт улы менән был ауылды ныҡ күтәрҙе. Халыҡ беҙҙә әйттем бит тәүәккәл һәм көслө тип. Эшҡыуарҙар беҙҙә көслө, дөрөҫ әйткәндә беҙҙә эшһеҙлек тә юҡ. Тота килеп эшләрҙек эштәр беҙҙә етәһе. Халыҡ мул йәшәй, нимәсен йәшәй, потому что эшсән, сос. Авылдың йәштәре, әлбиттә, бүтән авылдыҡылар менән сағыштырғанда, мин уйлайым инде активныйыраҡтар, әүҙемдәрҙер тип уйлайым. Шунан күбеһе улар эш менән мауығалар. Авылда беҙҙең эшҡыуарҙар бик күп барлыҡҡа килде. Һәм ул эшҡыуарҙарға тоже әйтергәрәк, улар алдыңға ҡарашлы тырыш иптәштәр дип әйтергәрәк. Нур Усманов Әбделмәмбәт ауылы эшҡыуары. Бөрйән районы халҡын күрше төбәктәрҙе лә хәләл билмәндәр менән тәьмин итеүсе Ҡыпсаҡ билмән кооперативы етәксеһе. Ит эшкәртеү цехы үҙебеҙҙең бар инде. Анда 11 кеше эшләй. Шунан ағас бысыу менән шөғөлләнәбеҙ һәм күмер эшләйбеҙ инде. Шул өс йүнәлеште алып барырға тырышабыҙ. Предприятиела 15 кеше эшләй. Һәм ниндәй эш урындары булдырага дигәндә шу төрлө эш урындары инде. Ит эшкәртеүҙә һәм ағас етештереүҙә. Ауыл ерендә эш ойоштороу ҡалаға ҡарағанда күпкә еңелерәк, сөнки ауыл ерендә конкуренция әҙерәк. Һәм килемде бәлки ауыл ерендә ҡалалағы күп алып булмайҙыр, сөнки бында конкуренция әҙ булһа ла ҡулланыусылар әҙ. Шул уҡ, мәҫәлән, шул белмәнгә килгәндә лә белмән эшләйбеҙ бит инде. Беҙҙең район баҙары сикле. Беҙ әллә ни сит райондарға тоже бик сыға алмайбыҙ, сөнки улар үҙҙәренең етештереүселәре бар һәм урындағы халыҡ үҙҙәренең етештереүселәренә өҫтөнлөк бирә инде. Эшлекле егеттең төп маҡсаты ауыл халҡына эш урындары булдырыу. Әммә Нур Усманов эш ҡыуып ҡына ҡалмай. Әбделмәмбәт ауылы балаларын бәләкәйҙән көслө ихтыярлы, һәр йәһәттән еңеүсе булырға өйрәтә. Мәктәп спорт залында греплинг буйынса күнекмәләр алып бара. Греплинг дигән көрәш инде был әлеге ваҡытта республикала һәм ғөмүмән Рәсәйҙә иң массалы көрәш төрө дип әйтһәм яңылыш булмаҫ. Сөнки был көрәш төрө үҙенә бөтә көрәш төрҙәрен дә берләштерә
Элек мәсәлән, шул кемдер милли көрәш менән генә шөгыльләнә, яки грек-рим, яки ирекле көрәш, вольная борьба тип битендә. Был шуларның бөтә алымдарын да берләштерә инде. Әбделмәмбәт авылында яшьтәр генә түгел, 60-70 яшьлек саңгыслар да, йөгерүсләр дә, гер күтәрүсләр дә бар. Бында иртәлек исле йөгереп йөрүсләр, башка спорт төрләрендә күрекмә эшләүсләр берәүҙе лә аптыратмай. Бәләкәйҙәр яшьтәрҙән, яшьтәр ололардан үрнәк алып йәшәй. Райондағы иң күп Салават Баевтың кәлмәндәре бездә. Biz mesela müzem birinci iптәш менән birinci машинаға тиелеп, yol hayındaki yaşıl derbiga yürüyüp, yani Akbars менән Magnitogorskиga гостевой Салават Юлаевичында барһа, онда йөрөйбез. Хоккей атабыз. Безнең авылда тату озын-озак гомер итүче гаиләләр бик күп. Сәмле яшьтәре бездә итәрлек. Улар авылды үз итеп төпләнеп калгандар. Халык безнең малсылык, баксасылык, сауда, агас эше белән шөгыльләнә. Авылы бердең, кавымы бер тидәр. Әбделмәмбәттә бердәмлекте булдырусы, тоғры, хезмәт яраткан кешеләр яшәй. Шәфкать Галикаев та авылдаштары юктан матурлык тудырысы тидәр. Тапкыр һүҙҙәргә мин Әбделмәмбәт Кулибина тип тәфтәренем. Был тимер эше менән мин бәләкәйдән мауган һәм алдайым килеп сагалап мауган булмай. Без атайга эйәреп, мәңге уның колхозда тимерлегендә йөри торган. Ул безнең атай. Тәдә механизатор булып эшләнә. Шуннан алакай елдары 10 елга якын тимерлектә кузнец булып эшләнә инде. Һәм кусты менән шунда барганда Елерге хәндә кушылып, буның мәйсендә нимәлер үткәнен, тимерне яндырганын, кыздырганын карап, туга арасында буталанып, масалап йөри торгайнак. Шул мәлдә мөгаен безгә лә юккандыр инде ошо тимер сире. Кәртүк казганда көрәк мәгәлә үтне күбрәк. Шуннан еш кына кыркылала бит инде, шуннан кешенең һәнәк менән алганын күреп калдым да, магазиндагы күрдем инде, кәртүк казган һәнәктәрде лә. Мәйтәм нишә мәне хатып алып торам, үзем эшләп карайга булдым да. Ябай, мәсәлән, ошо бакса һәнәге менән садовый саталары тебезендә яптәре калын буның. Шуларның арасына ябай бесән бушата бесән күтәрә торган һәнәктең менә саталары һәнгән ята инде, шуны кыркып алдым берәүдә. Булар менә 6 мм-лык, 9 мм-лык ябай прутиктар инде. Шуларны гына ябыштырдым да. Кәртүк казганда бик колай инде. Кадып сагараһын тупрагын күтәрү кирәкмәй. Кәртүк арасынан гына куша һөҙөлөп килә сага инде. Шуннан Нимә генә уңайһыҙ күренде, әле кадыуга кадып бөттөк. Был һәнәктең менә ошо мин яурын тип атайым инде. Ошо яурын тирәһе теге баса торган урыны юк. Аяк менән басканда аяктың уртаһын авырттыра инде. Шуңа мин кәлешкә әйтәм инде, бит мөгаен килә елга хәтле. Ошоны мин берәй подножка әтмәләп куйырмын тип. Ошо рәвешләрәк берәй аркыры нәбе ябыштырганда аяк менән басуга күпкә уңайлыраак булыр. Мин моны ике гына да ябыштырырга уйлагайным тәүдә. Шуннан үземә куллаштырып эшләгәс, мин үзем оң кеше быгыл хулакай аяк менән басам инде. Шуңа бер ягына булһа, җитер дип уйлайм инде. Йомыш менән килүчеләр бар. Мисал өчен, баягы техника менән техникага төрле кулайлама эшләде. Мисал өчен, әйтәйин баягы әйткән кусты атайдың тракторына үзенең ишеге югын алган белдә. Бер яг иң кирәкле ишеге кыш көне ишеккә һавык битне. Шул ишекте яһаны үзе бер мисал өчен. Ир егет минең уйлавымса, ул нимәнеләр үзенең кулы менән хуҗалыгында эшләп җиткерергә тиештер. Чөнки ысен ир егетнең дигән кеше ул хуҗалыкта тимер, агас эшендә, дөнья төзүдә үзенең кулы менән тотып эшләмәй икән, мин ул дөньяны хәләт дип исәпләмәйм. Ир егеттәр агас тимердән көн күреш әйберләр осталаһа, катын-кызларның кул эшләре күҙең явын алырлар. Авылдың мәдәният йортына йыйылган Үҙән фольклор ансамбле хатын-кызлары халкыбызның борынгы ялаларын һаҡлаусы, тергеҙеүсе, таратыусы. Беҙ үҙебеҙ Үҙән фольклор ансамбле, халыҡ фольклор ансамблен исемен алдык 2014 йылда Учалы ҡалаһына барып. Шул йылдан алып беҙ халыҡ ансамбле исемен алып йөрөйбеҙ, төрлө ерҙәргә йөрөйбеҙ. Шулай ҡаҙаныштарыбыҙ бик күп. Һанап китһәк, төрлө ауылдарҙа концерт менән сығыш яһайбыҙ.
Был ансамбльдә безнең укытучыларыбыз да бар, тәрбияселәребез дә бар. Төрле эшләрдә эшләп сыккан хатын-кызларыбыз. Менә безнең авылыбызда шул тиклем дәртле, шул тиклем сәнгатьтә яраткан халык яшәй. Менә без шул халык менән бөтәһе менән бәләкәйдән алып олыгына тиклем эшләргә тырышабыз. Офлайн, онлайн саралар үткәреп ятабыз. Безнең мәдәният йортында төрле түңәрәктәр эшләй. Талир тәңкә инструменталь ансамбле булһынмы? Ир-егетләребезнең Караташ вокаль ансамбле булһынмы? Һәм безнең Ләйсән вокаль ансамбле яшь кызларыбызның, Дуслык бейеү ансамбле һәм әлбиттә безнең инәйҙәребез Үҙән халык фольклор ансамбле ағзалары. Улар шул тиклем дәртлеләр, безнең инәйҙәребеҙ һәр береһе маҡтауға лайыҡ. Улар кәрәк буһа бәйләй, кәрәк буһа сигеү сигә, кәрәк буһа кейеҙендә баса, кәрәк буһа тирүгәһендә эшләй бына ошондай станоктарҙа, кәрәк буһа ҡорамаһын да ҡорай, кәрәк буһа йырлай ҙа, кәрәк буһа бейей ҙә. Ла илаһа иллаллаһу Мөхәммәд Рәсулуллаһ. Ул эштәре белән дә булышабыз. Безнең төп максатыбыз үзебезнең халкыбызның матур йолаларын, традицияларын тергеҙеү. Бына без әле йыйылганбыз сергетыштар ҡарарға. Бына алдыбызда үзебезнең ауылыбыздың сәсәне Сабирян Мөхәммәтҡоловтың ҡатыны тарафынан эшләнелгән, Өмөл Хаят инәй тарафынан эшләнгән ауылдағы иң боронғо сергетыш был. Сергетыш ул аттың өҫтөнә һалын, эйәрҙең астына һала торған, дөрөҫөн генә әйткәндә, үндек. Егер аттың арҡаһын басмаһын өсөн эшләнелгән үндек. Уны күберәк ҡатын-ҡыҙҙар файдаланған, сөнки беҙҙең башҡорттар бит инде ҡышҡы йорттан яҙғы йортҡа үскәндәр, йәйге йортҡа үскәндәр, көҙгө йортҡа, шулай итеп төп йортҡа, алар ҡышҡылыҡҡа ғына әйләнеп йөрөгәндәр. Ә бына ошондай матур күлдәктәр белән атта йөрөү ҡатын-ҡыҙҙарға ауырыраҡ, шуның өсөн мына шундай матур сергетыштар эшләнелгәндә инде. Аның боронғо сергетыштарҙың төп нигеҙе бына кейеҙҙән тора, шунан өҫтөнән ҡапланылған тула һарыҡ йөнөнән һуғып эшләнелгән һәм өҫтөндәге һәр бер билдә, һәр бер төс ул нимәлер аңлата. Мәсәлән, күберәк бундай сергетыштарда бит инде ҡыҙыл төс файдаланылған, ҡыҙыл төс үҙебеҙ әйтһәк еңеү төсө, әйендә бына аҡ нигә шунда шаҡмаҡтар ҡуйылған, ул аҡ төс, аҡ юлды, һәр ҡайҙа йөрөһәләр ҙә имен йөрөһөндәр өсөн шундай аҡ төстә файдаланып кителгән. Балаҫ һуғырға мөмкин. Тирүгәне әгәр дә тотонолмаған кейемдәрҙән йыртып эшләнһә, яңы материал алып хәҙерге көндә, балаҫты һарыҡ йөнөнән һәм аттың ялынан эшләгәндәр. Әгәр дә юлсы төндә табиғат ҡосағында йоҡларға мәжбүр булһа, балаҫты ергә һалып ятҡан, сөнки ат ялынан һәм һарыҡ йөнөнән эшләнгән әйбергә ялан килмәгән, юлсы тыныс йоҡлай алған. Беҙҙең ата-бабаларыбыҙ шул хатлам аҡыллы булғандар, шул хатлам практик булғандар. Улар ошо эшләгән тирүгәләр, балаҫтар, сергетыштар менән күҙ күреп, күңел ҡыуанып, һаулыҡтары һәйбәт булған. Кис ултырып, ағинәйҙәр, ҡорамалар ҡорайбыҙ. Ҡораманың һәр бер юлын яҡшылыҡҡа юрайбыҙ. Остыҡ ҡына сепрәктән дә, сепрәкте лә әрәм итмәгән халыҡ, бына шунан килеп сыҡҡан күҙгә күренер байлыҡ. Мин шул нигә шиғырға тап иттереп, бына ошо ҡораманы ҡораным. Ул шулай остыҡ ҡына сепрәктәрҙән эштәлә. Эсенә мамыҡ ҡуйғанмын, синтепон. Иман йорты Әбделмәмбәт ҡаты. Ауыл мәсете ғибәҙәт ҡылыу урыны ғына түгел, халыҡты берләштереүсе, фекер уртаҡлашыу, кәңәшләшеү урыны. Мына ошо мәсетте төҙөгәнгә 13 йыл, мына халыҡ эшләне, әммә ләкин мының башланғысында беҙҙең данлыҡлы кешебеҙ Жамиғұлов Фәнил Буат булып йөрөнө. Шуның инициативаһы менән төҙөлгән мәсет. Иманлы халыҡ йәшәй. Дин бик ныҡ үҫешмәһә лә, барыбер халыҡ диндән бер ҙә айырылып йәшәмәй. Балаларға исем ҡушыу,
Яштар никахка ину, олар үткәрләр. Корбан кайбер кешеләр бер елда бер гаилә бик күп калган ашы үткәрләр. Уны җидди еллар бездә әйтәм бит, нык үсешкән. Әбделмәмбәттәр бер-беренә иш, терәк һәм кәрәк булып яшәй. Сөнки бердәм һәм дәртле авылдарда гына йорттар төҙөк, күңелдәр көр, кешеләр көләс һәм ихлас була. Халык бердәм, сәмсел, дәртле, уртак уйлы һәм фекерле булгас, алдарына куйган максаттары ла изге һәм тормышка ашырлык. Авылды яшәтте үстерү максатында һуңгы елларда күп кенә эшләр башкарылды. Мәсәлән, мәктәпкә, юлларга ремонт үтте, авыл зыяраты халык көсө менән өр-яңынан кәртәләнде, арт объекттар куелып, парктар төзелде. 7 ел рәттән безнең Капсак авыл биләмәһе урындагы башлангычларны хуплау программаһында катнашып, еңе уялап, төрле объекттарга капиталь ремонт үткәрде. Мәсәлән, Капсак авыл мәдәният бинаһы яңыртылды, мәктәпкә ремонт үтте. Быел да Әбделмәмбәт авылы менән был программага катнашырга һәм яңа башланып торган Айык авыл конкурсында катнашырга ниятләнәбез. Авылыбызды яратырга, уның киләсәге турында хәстәрлек күрергә һәм яшьтәр үргүле итеп яшәһендәр иде.